Hello and welcome to our Dragon Quest VII developer discussion. Thank you for joining us here today. We've got a lot of great stuff to share with you here. Before we jump in, we wanted to do some quick introductions of everybody on stage. My name is Kid Ellis. I'm with Nintendo of America. Clearly, I have a penchant for wearing slimes on my head, so I thought this would be the good time to break this out. Oh, yes. I'll be moderating today. Good. Our very special guest, all the way from Japan, Mr. Fujimoto. That's him on the right, if you weren't sure. On the left, Dragon Quest creator, Mr. Hori. I'm going to need the details of this picture later. But do you have any welcoming thoughts for the people who are joining us today? 本日はお集まりいただきましてありがとうございます。ドラゴンクエスト7プロデューサーの藤本です。皆さんにね、今日ドラゴンクエスト7の開発時のお話とか、裏話とかできるということでとても楽しみにしております。Hi, my name is Fujimoto, and I am the producer of Dragon Quest VII. I'm super excited to have you guys all join us today. I'm looking forward to sharing some development stories as well as behind-the-scenes stories here. And of course, translating for Mr. Fujimoto is Noriko. Welcome, Noriko. And not on stage, but helping us with some gameplay today is Rob in the back. And Rob, I really can't tell from this picture if you like Dragon Quest or not. There's just not enough to really to tell that out. Slime drink. Yes, the slime drink. He's actually drinking it. And we are streaming the panel today, so welcome to everybody that's watching online. So maybe as a starting point, Mr. Fujimoto, you could give us a bit of a history lesson of the series. まずはじめはドラゴンクエストのフランチャイズの歴史からお伺いできますか。はい、ドラゴンクエストのナンバリングシリーズの、オリジナル版発売月が、ここの、シートに書かれております。So this slide actually shows the original release timing of Dragon Quest series. 今年で30周年ですけども、ゼルダも、同じ30周年ですね。So we're celebrating our 30th anniversary, just like Zelda is. でドラゴンクエストはですね、ありがとうございます。Thank you。ドラゴンクエストはですね、アメリカではドラゴンウォーリアーというタイトルで最初は発売されていました。So due to some trademark issues, Dragon Quest was originally released in Japan, in the US as Dragon Warriors. ちなみにドラゴンウォーリアー1は、任天堂の岩田社長が、ローカライズをいたしました。And Dragon Warriors 1 was actually localized by Mr. Iwata, our late Nintendo's CEO. で日本においてはですね、ドラゴンクエスト3が社会現象となって、国民的ゲームソフトの地位を確立いたしました。And Dragon Warrior 3 became a social phenomenon in Japan and established its brand as one of the most well-known gaming softwares. ソフトを買うために、学生は学校を休んで、社会人は会社を休んで、行列に並んで買ってしまって、で問題も発生いたしました。Its popularity also led to an issue where students skip school, and then businessmen actually called in sick so they can get in line to purchase these softwares. 私は真面目だったので学校を休みませんでした。I was actually a really studious student, so I never skipped school for this. はい。ただ社会人になってからは休みましたね。But then once I started working, that was a different story, and I started calling in sick. でこれ以降ですね、ゲームソフトはですね通常木曜日に発売なんですけども、ドラゴンクエストはですね学校が休みの土曜日に発売されるように、日本ではなりました。So normally, gaming softwares go on sale in Japan on Thursdays, but Dragon Quest series go on sale on Saturdays when schools are out, all because of this issue that we experienced. でドラゴンクエスト8の発売前にエニックスとスクエアが合併してスクエアエニックスになりました。And before the launch of Dragon Quest 8, Enix and Square merged and became Square Enix. で私エニックス出身なんですが、それまでエニックスはプロデューサーが一人で何でも仕事をするスタイルでして、例えばデバッグ管理とかインフォメーション対応も、私の方でしておりました。
I'm actually originally from Enix, and prior to the merge, producers at Enix had to do everything on their own. Let it be debug or information distribution, we had to do everything on our own. 反面、スクエアは、分業体制、分業がしっかりした会社で、デバッグはデバッグの部署が、インフォメーションは、インフォメーションの部署が存在して、プロデューサーはそこと連携して、連携を取ることで仕事を任せることができました。And on the other hand, Square had established roles within the company. So debug was handled by debug department, and information was distributed through its own department. So this allowed us producers to delegate the tasks. で合併してスクエアの分業制が導入されることになったんですけども、その時になんて楽なんだっていうふうに感じた記憶が残っております。And so with us being able to delegate the tasks that we had on hand, I remember thinking how easy game development became. で海外版についても同じで、エニックス時代はプロデューサーが右も左もわからないまま海外版を作っていましたが、合併後はスクエアのローカライズの部署がサポートしていただけるようになって、ようやくしっかりした海外版のドラゴンクエストを出すことができるようになりました。その第一弾がドラゴンクエスト8です。So the same thing can be said about the localized versions. Enix producers had very little knowledge when it came to localizing video games, but we were able to get the support we needed from Square localization teams after the merge. So this allowed us to release more refined localized versions of the Dragon Quest titles, and the first localized title that we released under this new structure was Dragon Quest VIII. So we can see from this slide that there have been 10 main entries in the series, but I think people may be surprised to know just how many overall Dragon Quest games have been released. 今このスライドには10個ナンバリングタイトルの10個が載ってますけれども、多分観客の皆さんはこれ以上のドラゴンクエストのタイトルがあるということでちょっとびっくりするのではないかと。これですね。はい。ドラゴンクエストナンバリングシリーズ以外にもドラゴンクエストモンスターズ、ドラゴンクエストヒーローズロケットスライム、ドラゴンクエストナンバリングのリメイクシリーズ、モバイル、アーケードドラゴンクエストシリーズなど、日本においてはですね、幅広く展開しています。Aside from the numbered Dragon Quest series, in Japan, the franchise also carries titles like Dragon Quest Monsters, Dragon Quest Heroes Rocket Slime, remakes of the Dragon Quest numbered titles, and mobile games, as well as arcade games. 年表はですね、すごくあまりにも小さいので見えないと思うんですけども、これは2012年までの作品の一覧になっております。So it may be a little bit hard for you to see all the titles on this slide, but these are all the titles that we released up until 2012. ちなみに私、藤本がドラゴンクエストシリーズでプロデュースした作品も、タイトル数だけでも20作品以上ございます。And then, by the way, myself, Fujimoto, just of the Dragon Quest titles that I've produced, there's over 20 of them. So you mentioned that at a certain point, the localization process for Dragon Quest games changed pretty significantly. Tell us a bit more about what exactly changed. ローカリゼーションのプロセスが変わったとのことですけども、どのような感じで変わったのかお伺いできますか。2004年のドラゴンクエスト8の時にしっかりとしたローカライズ体制が敷けるようになりまして、今までのドラゴンクエスト海外版の翻訳グロッサリーっていうのを一度全部捨てまして一新いたしました。So in 2004, when developing Dragon Quest VIII, we were able to restructure localization process, and then we actually threw out the old glossary that we had, and then start it from scratch. 今回の 3DS 版ドラゴンクエスト7も新しいローカライズ体制での翻訳になります。And in this remake of Dragon Quest VII that we'll be releasing, this is also localized under the new localization structure. はい、ドラゴンクエストですね、堀井雄二さんの考え出したストーリーやそのセリフ単語がとても魅力的で温かみがあってですね、日本でその人気なのはこの点が非常にウェイトを占めているのかなと、思っております。And one of the biggest reasons why Dragon Quest series are so popular in Japan is probably because the storyline and then the dialogue that Mr. Yuji Horii creates are so captivating and heartwarming. 例えばドラゴンクエストでの、魔法の単語っていうのは擬音語をアレンジしたものなどがあります。For instance, some of the spells in Dragon Quest are puns of onomatopoeic words. 炎の魔法で
日本語でメラというのがあるんですけども、これはですね、炎が燃えている様子を表すメラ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 っていうのから取ってきてます。So there's a flame spell in Japanese called mera, and this actually comes from an onomatopoeia in Japanese called mera mera, mera mera, which describes the sound of burning flames. 翻訳をする際にその炎の魔法をブレイズと訳すことは簡単なんですけども、アメリカでは、フリーズとしました。So it's easy to direct translate words like flame to blaze, but we decided to make a similar approach as the Japanese glossary and then call this frizz. 日本語と同じように、単純な翻訳にはしないで、ドラゴンクエストのその言葉遊びを海外においても採用するようにいたしました。And we wanted to take the same approach that we do with the Japanese glossary and then kind of have fun with the process. And so with the US version, you can see that we still have these like play on words that we have in Dragon Quest series. 他にもですね、例えばドラゴンクエスト4ではですね、各章ごとに、方言を生かしたローカライズを実施いたしました。So other than that, we introduced in like Dragon Quest 4, we introduced different dialects in the series. で1章の大陸の住人はスコットランドの訛り、2章ではロシア訛り、4章ではフランス訛りで翻訳されて、各章ごとに地域の方言を出した翻訳にいたしました。So in chapter 1 of Dragon Quest 4, we localized it as in a Scottish dialect, and then in chapter 2 it was Russian dialect, and then chapter 4 was French. So we highlighted these differences in our localized version. All right, let's go all the way back to the development of the original version of Dragon Quest VII. What was the team hoping to accomplish with this game from a story perspective? オリジナルのドラゴンクエスト7では、ストーリー上のではどのようなことを成し遂げたかった。はい。ですね、ドラゴンクエストを作る時なんですけども、お話のコンセプトを堀井さんが一番最初に考えます。So when developing new Dragon Quest title, Mr. Hori actually comes up with a story concept first. 例えば、ドラゴンクエスト5は、親と自分と、子供の3世代にわたるストーリーというふうにしようというコンセプトがありました。So, for instance, in Dragon Quest V, we wanted to create a story that connected 3 generations. So the player, their parents, and then their children. で、ドラゴンクエスト7に関しては、町一つと城一つの中で完結ストーリーにしようというコンセプトを堀井さんは打ち立てました。And then for Dragon Quest VII, Mr. Hori came up with a concept where we'll be able to conclude the story within a single town and then a single castle. ドラゴンクエスト7のゲームを開始するとですね、町一つと城一つの小さな島しか存在しない世界で始まるんですけども、それはこのコンセプトから来ております。And Dragon Quest VII is staged in a small island with just a town and a castle, and this is based on this concept that Mr. Hori came up with. で、最初のコンセプトでストーリーアイデアを考えた後、次に世界を集めていくストーリーっていうコンセプトを思いつきました。And then after coming up with the concept of the basic story, we came up with another concept, which is a story that will allow users to collect the worlds. 過去のドラゴンクエストシリーズではですね、仲間を集めていったり、重要なアイテムを集めていくようなストーリーっていうのがあったんですけども、今度は世界を集めていくストーリーにしようと堀さんは考えました。So in the past titles, we had stories where we collected allies or collected party characters or even important items, but Mr. Hori had an idea in mind to collect stories for this title. ドラゴンクエスト7っていうのは町一つ城一つの中で完結するショートストーリーがたくさんパズルのように集まってパズルのピースのように集まっていって最終的には一つの大きなストーリーにつながっていきます。So Dragon Quest VII has these short stories that conclude within a single town and a single castle, and it's almost like a puzzle piece. And then once you collect all these puzzle pieces, it connects to a larger story. 町一つ城一つの中で完結する物語っていうコンセプトはショートストーリーという形になってで、世界を集めていくというコンセプト
っていうのは石板を集めて世界を広げていくストーリーとなりました。The short stories are based on concept of concluding each story within a town and a castle, and then how the story develops by collecting the tablets are based on a concept of collecting the worlds. So talking about the Dragon Quest VII remake specifically, we saw the slide that had all those different games. How did you decide out of all of those, Dragon Quest VII was the one that you wanted to do? 先ほどのスライドでドラゴンクエストシリーズにはいろいろなタイトルがたくさんあるっていうふうにお伺いしましたけども、なぜ今回ドラゴンクエスト7をリメイクしようと考えたんですか？ドラゴンクエスト7はですね、他のドラゴンクエストのナンバリングと比べてもう圧倒的にボリュームが大きくて、そもそもリメイク自体は、作るのは難しいだろうと、困難だろうというふうに言われて思っておりました。Just thinking about the sheer volume of Dragon Quest VII is incomparable to other Dragon Quest titles. So we always thought that it'll be extremely difficult to make a remake of it. ただオリジナル版から10年ぐらい経って、あと任天堂 3DS という携帯ハードとショートストーリーで区切られたドラゴンクエスト7のそのプレイスタイルっていうのが相性がとてもいいなということで、意を決してリメイクを作ることになりました。However, it's been about 10 years since the original release, and then because the bite-sized story of Dragon Quest VII and that game style fits really well with portable gaming system like Nintendo 3DS, so we decided to take on this challenge. で実際開発がスタートして、もういきなり出花をくじかれました。And as soon as we started the development, we immediately faced a huge challenge. オリジナル版のドラゴンクエスト7っていうのは、7の時代は使用書が全部紙ペーパーで書かれておりまして、それをすべてデータ化するのに約1年かかりました。So the original Dragon Quest VII spec docs were all hard copy based. You can see this in this photo. But so it took us a year to turn these hard copy based spec docs into soft copy based. とてつもない分量の使用書でして、その当時ファックスで使用書のやり取りっていうのが更新が行われてまして、最新版の使用書もファックスがどれなのかっていうのを探すのに一苦労いたしました。So as you can see, the volume is humongous, and back then we actually exchanged spec docs via fax. So we received updated spec docs via fax, and then it was just a really excruciating process to figure out which fax was the most updated, up-to-date spec doc. 汚い写真ですけども、この中から最新版の使用書を探す感じですね。So I'm sorry that it's such a messy photo, but I basically had to hunt down which one was the latest spec doc from this pile of mess. そしてですね、実はドラゴンクエスト7の海外版については作る予定は実はありませんでした。And we actually didn't have any plans to make the localized version of the remake at first. で理由はですね、簡単で、翻訳の物量がとても多くて、ビジネス的な観点で、海外版を作ることを断念しておりました。And the reason behind it was quite simple. Because the translation volume was so big, we just could not find the business justification. ですけども、日本の発売から1年ぐらい経過した時に、海外のファンから「ドラゴンクエスト7」の署名活動っていうのが行われて、でその時に手紙もたくさん送られてまして、スクエニックスのプレジデントの松田社長や、ドラゴンクエストシリーズのプロデューサーたちや、ファイナルファンタジーのプロデューサーとか、キングダムハーツのプロデューサーとかっていうところにも、手紙が届きまして、こんだけ手紙が届くんだったら、そのファンの期待に応えなくてはなと思って、再度プロジェクト化の検討をいたしました。So, about a year from the Japanese remake release, we had overseas fans start a petition to bring this remake, and then we also started receiving letters from fans to our office. Our CEO, Mr. Matsuda, as well as all the Dragon Quest producers and even Final Fantasy producers started receiving these letters from fans. And then so that's when we decided we needed to do what's best for our fans and reopen our discussions to create localized version. 毎日会社に来たら、僕のデスクのところに
どんどん手紙が送られて毎日のように送られてくるんで僕のところにまあ、社長から僕のところにこんなの来てたよっていうのでそういうのがたくさんいろんな人から来ましたね。So every day I come in and work, I'll have new piles of letters coming from the fans. And then sometimes my CEO came to my desk and then delivered letters that came to him. So it just kept on piling up and the pile got bigger and bigger. まあ This one looks like an alternate reality where the slime has been elected president. I'm a little concerned. なんかこれスライムが大統領になったああなるほどね。今度の大統領選挙でですね大統領になるんじゃないですかこれ。Maybe he'll become the new president of the United States. はいまあ、最終的に、任天堂様のご協力のもとドラゴンクエスト7の海外版を作ることが、できました。So here we are. Thanks to Nintendo's help, we were able to create a localized version of this title. あとはもう本当にこのファンの皆さんのおかげでして本当にこれがあったからこそ、ドラゴンクエスト7の海外版を作ることができました。ありがとうございます。And but ultimately, it really was because of all of you and all of these letters that we were able to release this remake. So thank you guys so very much. Thank you. Thank you. Now, you mentioned the long amount of time that passed from when the original game was released and when this 3DS version was released, which gave you a lot of time to think about what sorts of enhancements you might be able to implement. What are some of those enhancements that actually made it into the game? オリジナル版からリメイク版まで随分と時間があったとのことでしたけども、その間に藤本さんの方でこんな仕様を入れたいとかここら辺を変えたいっていうのがあったと思うんですが、どのようなものが変更が入ったんでしょうか。はい、オリジナル版のドラゴンクエスト7の時代はですね、謎解きがすごく流行って謎解きの要素をふんだんに取り入れた、ドラゴンクエストになったんですけども7になったんですけども、それがもう逆に難解で難しすぎてゲームクリアできないというユーザーさんがたくさんいました。So back in the original Dragon Quest VII days, riddles and puzzle solving was a big, huge trend. So we decided to implement this element in the game, but it ended up making the game a little bit too difficult, and we heard that a lot of users weren't able to finish the game. まあリメイク版ではその謎を解いた時の爽快感は残しつつ、悩みすぎて先に進めなくなるフラストレーションとかは取り払うためにいろいろとヒントサポート機能っていうのを新たに追加していきました。So in the remake version, we kept the sense of accomplishment that we feel from solving the puzzles, but then we were able to take out the frustration that people may feel from not being able to solve the puzzle and not being able to advance in the game. まあ、あと、次のストーリーに進むためには、地図が描かれた石板っていうのが必要なんですけども、その石板が近くにあると反応する石板レーダーシステムっていうのも入れました。So in order to advance through the story, you need a tablet with a map drawn on it. And in the remake version, we added a tablet radar system called Fragment Detector that detects tablets in your area. 下の画面の左側にすごいピカピカ光ってますけど、ドラゴンボールレーダーにそっくりですね。So you can see the flashing light on the bottom screen, left top corner. It may kind of resemble as the Dragon Ball radar. 秘密ですよ。Don't tell anybody about it. またですね、ショートストーリーがたくさんあるために、数日経つと自分が今どこのストーリーをどこまで進めたかっていうのが、忘れてしまって路頭に迷うことが多かったので、これまでのストーリーを、もう一回読み返せるあらすじ機能っていうのを、追加いたしました。So, and because there's a lot of short stories, a lot of players forgot where they were at when they put down the game for a few days and then try to play it again. So we added a function called the story so far that allows the users to go back and read what they were up to when they last played the game. 他にもですね、パーティーチャットを充実させて仲間キャラクターからこうアドバイスを聞けるようにもなっております。And we also added more party chats that allowed players to go seek advice from their party members. オリジナル版のドラゴンクエスト7のゲームのエンディングまでのクリア率
っていうのは過去のドラゴンクエストナンバリングの中では一番最も低かったんですけども、今回の機能のおかげで、多数の方にゲームをクリアしていただけるようになりました。So original Dragon Quest VII actually had the lowest completion rate among all the Dragon Quest titles. But with the new functions that we added with this remake, we were able to have more fans complete the game. The original had this vocation system that was just so huge and it added a lot of depth and a lot of charm to the game. Were you able to find a way to give people more of an incentive to try out all of the vocations? オリジナル版ではいろいろな職業がたくさんありましたけども、今回のリメイク版でそのたくさんある職業の中、もっとユーザーさんの方で職業をプレイしてもらえるような調整っていうのが図られたんでしょうか。はい、オリジナル版ドラゴンクエスト7では職業はですねシリーズ最多の50職以上ありましたが、実際は4職ぐらいマスターしてゲームクリアしておりました。So the original Dragon Quest VII had most vocations out of all the series, 50 plus vocations, but players completed the game after about learning 4 of them. リメイクではですねでリメイクではもっといろんな職業をマスターしやすく調整しまして、1キャラにつき10職ぐらいをマスターできるぐらいでゲームクリアできるように調整いたしました。So we rebalanced the game, so the players will complete the game after they mastered about 10 vocations per character, and this allowed the users to experience and master more vocations. あとは転職すると見た目の姿が、ね、変わりますので、この他の職業に変えてどんな姿になるのかなっていうふうに見るのも楽しくなっているようになっております。And then also, when you change vocations, you can see that the character costume designs would change a little bit. So it'll be another fun layer to check out when you change vocations. おすすめの転職方法ですけども、基本職っていうのをたくさんマスターしてから、その上の上級職をマスターしていただいて、で自分のバトル戦略に合った職業をボス戦の時とかは、選択してもらって、それで立ち向かってほしいなと思います。A little tip that I have for you guys is when changing vocations, please start off by mastering the basic vocations first, and then move on to mastering the advanced vocations. And that way, you'll be able to select the vocation that's best for your battle strategy, and then you'll be able to go and battle stronger enemies. バトルにおいてはですね、非常にたくさんの特技、魔法っていうのがありまして、それぞれモーションやエフェクトが異なります。There's a lot of skills and spells in the battle, but they all have different animations. でまたですね、モンスター側も例えば倒れる際に、会心の一撃クリティカルヒットで倒されると勢いよく倒れたりするモーションとかも入っておりまして、そのあたりを見るのも楽しいのかなと思います。And monsters also have different animations when they kind of fall down when they're hit with a critical hit. So it's really fun to check out those differences as well. Now, the original version of Dragon Quest VII had random encounters, but more modern Dragon Quest games let players see the enemies in the field or in dungeons. What did you decide was the best way to move forward with this remake? オリジナル版ではランダムエンカウンターが採用されてましたけども、今回はシンボルエンカウンターに変わり、もうちょっとユーザーの方がどのような敵とバトルしているかっていうのが見れるようになりましたが、ここら辺のお伺いできますか。シンボルエンカウントにすることでモンスターがフィールド上に見えるようになりまして、スムーズにゲームを進めることができるようになりました。So by changing it to symbol encounter, players are now able to see which enemies they are about to go against, so they can advance through the story a little bit more smoothly. レベル上げをしたいとかバトルをしたいときはバトルに専念できて、ストーリーを進めたいなというときはもうできるだけ敵からバトルを避けてストーリーに専念できるようになりました。If you want to level up and battle, then you can focus on battling. And if you want to advance through the stories, then you can avoid these battles and go work on the story development. プニプニですね。It's very なんていうんだろうね。プニプニ。It's squishy. Yeah, squishy. Thank you.
Now, with the original version, the developers didn't really have to worry about a lot of connectivity features because that didn't really exist at the time. But that's become a big part of recent Dragon Quest games, and the 3DS gives you a lot of options with that. What sort of connectivity features can people expect to see? オリジナル版では通信機能っていうのは、なかったので、あまり考える必要はなかったと思うんですけども、ドラゴンクエストのシリーズでも最近通信機能がいろいろと採用されていて、今回のドラゴンクエスト7ではリメイクではどのような通信機能を入れたかっていう。リメイク版ではですね、新たに、任天堂 3DS のすれ違い通信や Wi-Fi 通信を利用した、活用した、すれ違い石板の世界を冒険することができます。So with the remake, we added Traveler's Tablet to the game, and this allows users to explore a different world through Street Pass and Wi-Fi functions. バトルに勝利すると稀にですねモンスターが懐くんですね。で懐いたモンスター3体を選択してその3体を旅に出すと不思議なすれ違い石板というのを1枚持って帰ってきます。So when you select 3 of the monsters that you were able to tame after the battle, which doesn't happen all the time, but yeah, so 3 of the monsters, then you can send them off to a journey where they bring back mysterious tablet called Traveler's Tablet. このモンスターの組み合わせ次第で持って帰ってくる石板が変わってこの石板の中の世界を冒険することができます。So the tablet they bring back varies depending on these 3 monsters that you select. So this will allow you to explore different worlds within these different tablets. ドラゴンクエスト9の宝の地図的なものをイメージしていただければ分かりやすいかなと思います。So think treasure maps from Dragon Quest 9. I think this will give you a really good idea. ドラゴンクエスト7はですねもともと350体ぐらいのモンスターがいるんですけどもこのすれ違い石板にのみ登場する追加モンスターとして128体登場しまして合わせて総数500体以上のモンスターの組み合わせで作ることができます。So Dragon Quest VII has about 350 monsters, and then we added 128 unique monsters to appear only for Traveler's Tablet. So this brings the total number of monsters up to 500 or so that you can pick and choose from. So you can get really creative with them. 真ん中の写真のようにメタルスライムとかはぐれメタルなどのモンスターが出やすい石板なども作ることができます。So once you get creative, you can even create tablets that would have, it was in the other different slide, but metal slime. That middle slide right there. So you can see that you can create a tablet that'll have a lot of metal slime or liquid metal slime that'll appear. レベル上げとかはすごくしやすくなってると思いますね。So I think it'll be really easier for you to grind a little bit more. ただ逃げられるかもしれないですけども。But then they might escape. So sorry if they do. 逃げられました。And that, just like that in the demo there. We're going to change gears now a little bit and do something kind of fun. We've all been hearing about Mr. Fujimoto's development stories of the game, how much he loves the game, and it clearly that you are just an expert on this game. So we want to see for all of you here today if you can predict what he likes best. So we have some trivia questions. And for those of you in the crowd, we'd like you, if you think you know, just raise your hand. Brandon here is going around. And, he's got it. Yes, just raise your hand. We do have some Nintendo 3DS eShop cards for people who are brave enough to raise their hand. There's a bit of an incentive involved, so don't be shy. Ooh, it is not A, not Sage. D? Guess what? You're right. And not just because Mr. Fujimoto looks great in wool. No, you get some cool skills with this. The Lampede, and also with counting sheep, you can put the enemies right to sleep. いや
これね、ひどいコラージュの羊飼いでしたね、もうね。I'm so sorry about the horrible collaboration of this shepherd and my photo. 今の怒涛の羊ランブルヘッっていうのはとても強力な攻撃特技ですね。Oh, and that lampede that you saw is a, 怒涛の羊 yeah.ランピード。Lampede, hi. Lampede is a really strong attack. ぜひ羊飼いになっていただければと思います。 So I really want you guys to experience the shepherd too. All right, next question. We got some monsters here. Some fearsome, some not so much. Which might be his favorite? I saw your hand go first. Wow. わおナスビナウォーバージン Wolverine. Aubergine. Yes. はドラゴンクエスト7で初登場のモンスターですね。 So Wolverine actually makes its first appearance in Dragon Quest VII. 序盤のモンスターで、このモンスターなら可愛いので勝てそうかなと思えるのがいいですよね。I really like it because among the early stage monsters, I feel like you can really beat these guys because they're so cute and adorable. あともう本当にトリビア中のトリビアなんですけども、私は野菜のナスが嫌いでしたけども、ナスビナーラに出会ってからナスが大好物になりました。So this may be trivia of all trivias, but I used to hate eggplants, and then as you can see, Wolverine actually resembles eggplants. And then, but now that I've met it, I really like eggplants now. Perhaps our toughest question is the last question. Look at all these choices. Which might be his favorite character? In the back half here. How about you, sir? I'm afraid it is not E. Any other guesses? Back. Ooh, not D either. Let's just cut to the chase here. いいですよ、まだいいですよ、まだいいですよ。 The answer is B. B. And I said earlier that I'll have the details of the photo we showed in the beginning later. I'll take the details on this one now. 自分の名誉のために言いますけども、これはですね、日本の「ドラゴンクエスト7」の、テレビ CM の際に制作したマリベルの衣装を、藤本が着て日本のイベントの時に出演した時の写真ですね。I just want to make this clear, but this photo was actually taken in one of the events that I attended, and the costume that I'm wearing is Maribel's costume that we created for Japanese Dragon Quest VII TV commercial. で、エニックスのプロデューサーっていうのは何でもやらなければいけないっていうので大変ですね。はい。So as you can see, Enix producers, we have to do everything, and as you can see, I really do have to put my heart out there. Thank you. Thank you. All right, this is where those watching online will be signing off. The game comes out on September 16th, and thank you very much, Mr. Fujimoto. Thank you.